Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Rampage markasının Yoru Mini modelli klavyesini inceleyeceğiz. Bir önceki videolarımda Yoru Mini Pro abisini incelemiştim zaten. O videoyu da göz atabilirsiniz. Aralarındaki bariz farklar: Yoru Mini Pro kablosuz bir şekilde bağlantı sağlayabiliyor. Bu klavye kabloyla bağlanabiliyor ama tasarım olarak aynı. Boyut olarak aynı, her şeye hemen hemen aynı diyebilirim. Bu da kırmızı switch'ti, o da kırmızı switch. Fakat onda kablosuz bağlantı ve birkaç tane de detaylı farklı özellikler bulunuyor. Aralarında 500-600 liralık bir fark var hemen hemen. Dedim bu klavyeyi de alalım, bu klavyeyi de bir inceleyelim. Bakalım bu klavyede neler var neler yok. Gerçekten şöyle göstereyim öncelikle. Yapı anlamında Yoru Mini Pro ile aynı. Zaten dediğim gibi o abisi bu Yoru Mini, o da Yoru Mini Pro olarak geçiyor. Kutu içeriğinden hemen kısaca bir bahsedeyim sizlere. Klavyenin kendisi kutunun içerisinden çıkıyor. Switch çıkartma aparatı ve 4 tane de switch geliyor. 3-4 tane kartvizit gibi kullanım kitapçığı geliyor ve cihazı güce bağlayabileceğiniz bir Type-C'den USB'ye kablo geliyor. Type-C kısmı cihazın arka tarafına bağlantı yapılıyor. USB kısmı da bilgisayarınıza ya da farklı bir noktada kullanabileceğiniz USB kısımlarına giriyor. USB'yi Type-C'ye dönüştürücü bir aparat alarak USB kısmını Type-C'ye dönüştürüp tablet, telefon, MacBook, iPad hepsinde bu klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Klavyenin güzel özellikleri var kablolu kullanımı dışında, yani Yoru Mini Pro'ya göre bir dezavantajı kablolu kullanımı, ama onun dışında arkasında bir iOS'ta bir de Windows'ta kullanabileceğiniz buton bulunuyor. Bunu sağ sol yaparak o butonlardan yani geçiş yapabiliyorsunuz. İşte iOS'a geçmek ya da Android'e geçmek gibi geçişleri yapabiliyorsunuz. Ayrıca 3 tane de ışık modu bulunan arkada gene bir buton bulunuyor. Onlardan da ışıklarını kapatıp açabiliyorsunuz gibi özellikleri bulunuyor. Bu cihazda da anti-ghosting özelliği bulunuyor. Yani tüm tuşlar anti-ghosting'i destekliyor. RGB renklere sahip ve RGB renklerini FN tuşu ve RGB tuşuyla değiştirebiliyorsunuz ve bu da Yoru Mini Pro'daki gibi, abisindeki gibi alt kısımda RGB renkleri bulunuyor ve tasarım anlamında aslında baktığınızda bir tek sadece kablolu kullanım değişmiş diyebilirim. Fiyat performans olarak baktığımızda bence alınabilecek klavyeler arasında yer alıyor. Çünkü şu devirde hala bu fiyatlandırmalarda Rainbow klavyeler satılıyor ki Rainbow klavye alabileceğinize bence bu tarz bir klavye alın. Eğer küçük bir klavye kullanmayı seviyorsanız işinize yarayacak ve oyunlarda, yazım performansında gerçekten tatmin edici bir performansı bulunuyor ve Blue Switch'e göre eğer evinizde yaşayan birisi varsa, yani gece oyun oynuyorsanız, yazı yazıyorsanız, bu klavye kırmızı switchli olduğu için sesi çok da yüksek çıkmadığı için kimseyi de rahatsız etmemiş olacaksınız. Şimdi klavyenin bir klavye testi performansını sizlere göstereyim. Klavyenin ses performansını da mikrofona yansıdığı şekilde dinletmeye çalıştım. Gerçekten tatlı bir sesi var diyebilirim. Klavyenin boyutlarından da bir bahsedeyim. 320'ye 112, 41 milimetrelik bir yapısı bulunuyor. Bak şöyle tekrardan gösteriyorum. Gerçekten klavye aslında ince ve güzel de bir tasarımı var. Her tarafı plastikten üretilmiş, yani metal gibi gözüküyor fakat plastik bir yapısı var. Ayrıca arka kısmında 4 tane kauçuk malzeme var klavyenizin kaymaması için bulunduğu zeminde ve 2 tane de yükseltme ayaklığı bulunuyor. Bu sayede klavyenin yükseklik alçaklık ayarını o ayağı sayesinde yapabiliyorsunuz. Alçakta kullanmak isterseniz kapalı kalabilir. Yeni nesil Type-C giriş kullanılmış. Bu da gecikmeyi en aza düşürerek zaten oyunlarda kablolu bir performans verdiği için kablosuza göre daha iyi bir performansı olacağını düşünüyorum açıkçası. Ben çok fazla oyun oynayan birisi değilim. Bu klavyeyi de oyunlarda test etmedim. Fakat yaptığım yazışmalar olsun ya da grafik tasarımı ya da montajlarımda kendi bilgisayarımda gönül rahatlığıyla kullanıp bir süre boyunca deneyimleyip sizlerle de paylaşmak istedim. Klavyenin üzerinde ses açma kısmı, işte farklı noktalara kısa yollarla gidiş yapabileceğiniz bölümler de bulunuyor. Türkçe Q tuş dizilimine sahip bir klavyeden bahsediyoruz. Bence renkleriyle, tasarımıyla gerçekten dikkat çeken bir klavye olduğunu söylemek istiyorum. Yine klavyeyle ilgili sormak istediğiniz sorular muhakkak olacaktır. Yorumlar kısmında cevaplandırabilirim. Ama dediğim gibi klavyenin öyle aman aman özellikleri, aman aman teknik bilgileri olmadığı için elimden geldiğince hem kullanıcı yorumlarımı hem de teknik bilgilerinden kısaca bahsetmek istedim sizlere. Videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.